Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Bo asuh gurpai bai chini Bru ni bsing yo gbangma chung nai ye nuh ou social media wo lai thanngnai rao wo, abo dei khe controversy onglai ye thanngmo. Khe abo dei khe onglaipaimo ni yakgu wo pho gbangma salaipai ye taoh wo thaohlai mdei khe ong ye tong ou. Khe thaohlai mdei khe ongpaimo ni yakgu wo miya ni video keha channel wo, taoh wo ang channel mung rao le mkhu si ya. Are pho no abo channel ching yo video share khemo nuhsao ye, aro wo keha chini takhu gurpai rao ba Debbarma rao keha brouh call khe ye, boro pah ha Debbarma gurpai rao no chaya hingmo ni kau ya. Je abo dei khe ye thesra tongnai bini mmung saohmai ya bo ye taoh boro direct mmung khumai ya se. Khe are ong pho no bini kau samo rao no khna ye bari khe khnathao ya khe ma tong ou. Khe bung brekhe sa hing khe, Mizoram ni tongnai rao no Bru Bru se ong ye tong ha sing khe, Tripura wo Tiprasa hing kau se ya ha sing khe, Mizoram ni je phainai rao no, brao no Mizoram wo ruhkhlai nai hing ye sa ou, Mizoram wo pherao ri nai hing ye brao sa ou ba bung sa ou. Khe abo dei khe ongmo ni baoh panda wo bini kau no khna ye nrao pho no taoh wo ang abo video link rao ma rao nrao no ri ye ri ha sing khe abo nrao baha brouh le khna pho no khnapai khna. Chini keha YouTube channel bagraha no call khe ye bung kau sungmo, tma ni baoh ye nrao Bru Bru hing, nrao ba Reang se, Reang no nrao ni title no tre tma Bru hing, abo dei khe sasa ye thesra ongmo. Khe abo ni kau no tui ye se sisa sa ye khnari ni mchu phi ou. Boro nai di, tini bo video snammo le keha bai phelai naima, akhe nrao gurpai rao no chá yagmo ba chini takhu Debbarma rao no chá yagmo ni baoh panda video snam ya. Controversy no mthaoh mchu ha sing khe, thaohlai ni nang ou, time to time wo thaohlai ni nang ou. Ong ya mani khe bo no sroh continue khe tong ha sing khe, nung thaiha sanai, ang pho no thaiha sanai. Ang saphi khe uchih nung saphi nai ong tong ha sing khe thaohlai khaimai ya nai. Kau samo pho mchangmo jora wo nang ou. Mizoram ni phainai Bru rao no, tre waiha Mizoram wo pherao ri yag naima ni nini asuh phaing kha ha sing khe ba, phai di, no Tripura tongpai ou gbangma phai ruhkhlai ni phera skang. Chung pho nai ni ra nou. Chini Bru pho gurpai para pho hathái si ou. Nrao ni gurpai pho Bru tongmo para pho hathái si ou. Are mi, bo jama kau khnathao yama le salai khe ba se. Bulai pho bahainang bai bahainang, mthuinang bai mthuinang se, bulai pho ba se ong nai. Hamya onglai thanng pho chung ching chung se hamya onglai nai. Khe are mi bo jama kau ktung rao, kau khnathao yama rao no salai ya man tongmai ya sing khe bari khe hamnai hing ye je abo dei khe sa ye tongnai bini sahka wo samchu phi ou. Bo bini question no asuh nung songchu ye tongmai ya sing khe, abo jama simchu tongmai ya sing khe, tre pa chini Debbarma rao no le sa ya, arpho je abo dei khe songnaiha uaingsouhmo ye khe nung ang no call khe mai nai. Tola wo number ri ye tong ou, last wo 792, aini number available, je pho pho call khe di. Nung ang bai kauma salai nai, kma songnaima to ano song di. Nung no reply rinaima bo ye ang ready tong ou. Khe are mi joto chini je tongnai chini kongbara, Bru pho ongthou, gurpai pho ongthou, Jamatia pho ongthou, je pho no ongthou, chung kthalaimo ni lama no se nailai na. Boro wo chung Bru Bru hing ye sa tong pho chung joto no Tiprasa hing ye si ou. Tiprasa le tma, je Tripura wo tongnai, abo le joto no Tiprasa. Are mi boro le nung mung kai ye sa tongnai nang ya, tma mi Tiprasa kose ya, kose ya hing ye sa tongnai nang ya. Nung sa ya pho Tiprasa hing ye si ou, even uaingsa pho se. Tripura wo tongnai uaingsa rao pho se, brao pho Tiprasa hingmai ou. Tma mi hing khe, je Tripura wo tongnai je permanent resident of Tripura, je Tripura wo permanent khe tong tongnai brao le joto se Tiprasa. Khe abo ni baoh panda boro no identified khe tongnai nang ya, sbo Tiprasa, sbo Tiprasa ya. Uaingsa pho Tiprasa se taoh Tripura ni Assam wo thanng di, akhe Tripura ni Bangalore thanng di, Chennai thanng di, aro thanng khe brao le tma hing sa nai, nung le bro ni song khe, obviously Tripura ni sa nai. Hing khe Tripura ni song ta sing khe Tiprasa hing chung joto si yag tong je Tripura tongnai rao le. Abo ni baoh panda wo Tiprasa tma mi kose ya Reang rao hing ye sa tongnai nang ya, abo rao ni mistake se nrao sasaoh wo choungkhlai ye question khe di. Hing khe tre thaiha kau, boro ang samchumo khe, boro je Bru Bru hingmo kauthai. Bo Bru hingmo kauthai no tma ni baoh panda asuh chá ya ong ha, abo ang choung ye pho no chari lamai ya, choung ye pho no lamai ya. Tma ni baoh panda Bru hing khe gingsa phi. Chung le chung chini sningmung, chini habit, chung boikhlai thanngmo se chung le Bru. Tma jati hing song ha sing khe Bru hing no sa nai chung le, chini mkhu ni boimo se bo se Bru. Reang hing no si ou, obviously chung chini je government no recognize thanngmo chini written no le chung Reang hing no joto si ou. Taoh ang aini mung Donuram Yakcho, ang pho Reang community no belongs khe ou. Arpho chung le tma hing sa hing khe chini real je community abo le chini community boi, mmung boi le abo le Bru hing se chung le sning rimung ri ou. Reang hingmo le bo le chini keha historical mistake de ong ha, tma de ong ha, abo dei khe ye chini je krokhlai bi ye phaimo ni baoh panda wo khe se chung taoh wo Reang Reang hing ye joto soilaipai ye thanng ou. Reang pho no keha chung community hing ye pho no sa ye thanngmai ha, taoh wo le chung sorkar bai le Reang community hing no sning yag ha, himba arpho abo community ni bsing yo gbangma chini le panji juda juda tong ou. Nrao ni Debbarma rao dei, akhe tre tre dei ya. Nrao ni Debbarma rao wo abo dei khe panji juda juda tong tongmai ha sing khe, abo no nrao se identify khe ya, nrao se sningkhouh ri ya ta sing khe, abo le chini mistake ya, nrao ni mistake se abo le. Nrao sasaoh se nrao ni panji sikhouh ri ya ta sing khe, nrao ni panji kepsuh ka tong lai thanngnai video keha, aini video comments khe nai tong ou. Chini Gurpai rao nung Tripura wo asuh tongmo, Tripura ni brouh kcham se ta sing khe chini Gurpai rao, chini Debbarma rao panji kepsuh ka sa di hing ye ang no sungnai tong ou. Khe abo ni baoh panda wo sorry brother, nrao ni Debbarma rao ni baoh panda wo asuh ang important pho la ya. Nrao ni community ni baoh panda wo nrao important la di, nrao naichom di. Aini community ni baoh ye chini Bru ni baoh panda wo nung ang no question sung chu khe ang samai ou. Panji kepsuh ka ang ha sipai ou aini Bru wo tongmo le. Khe nrao ni Debbarma wo le nrao sasaoh se nrao se sning ri ya, nrao panji kepsuh ka tong, are mi ang abo le samai ya. Khe je Debbarma khe Debbarma hingmo ha simo no tong ou, ake ching sakhlai phaimo khe Gurpai. Bo asuh chouh se chung le si tre le, nrao ni baoh panda le mungha pho si ya. Khe aro mi bo question le ang no sung ya mani mchu no sung khe hamnai, nrao ni mchu bura bura nai rao no se sung khe hamnai, chini Debbarma Gurpai yo ba panji kepsuh ka abo le nrao sungmai khe hamnai. Khe abo ni baoh panda wo tini ang asuh kau klau khe pho no samchi ya, bo video no je time phaing yo video nuhsaomo abo no tui ye sisa bo reply dei pho no ong ha, khe joto mchi saohnai ni baoh panda wo khe ma sam se. Tini ang phathar wo berai ye tongphaimo ni bsing yo pho no bo video shoot na khe se, taoh wo ang berai ye tongphaimo khe exactly Nandi Hills wo se, Nandi Hills khe bo khe Bangalore wo se. Khe boro wo se taoh wo ang video shoot khe tong ou. Khe tini ni video le bo no baso je ang kau saphaimo rao ni bsing yo nrao masuh gothe yag yamo rao ta sing khe ba kau khnathaoh yamo rao ta sing khe nrao comments dei khe ang no siri mai nai, khe chung chitre buskang wo malai phi na bodei bodei video kta wo. Nrao joto video no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda nrao joto no khakchang ha.